Ӕвзонг адӕймаджы раз фӕлӕууы ахсджиаг хӕс йӕ фидӕны професси равзарын. Ис тынг бирӕ хъӕугӕ професситӕ ӕмӕ уыдоны хсӕн ӕвзонг адӕймаг равзары уыцы иунӕг професси, кӕцы йӕ зӕрдӕмӕ вӕййы ӕввахсдӕр ӕмӕ цӕттӕ вӕййы уыцы дӕсныйадӕн йӕ цард снывонд кӕнынмӕ. Уӕ хорз нӕ сынаргъ телекӕсджытӕн, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у телеуынынады йӕ сывзӕрд абоны онг йӕ куысты фӕрцы чи лӕггад кӕны, уыцы кусджытӕй сӕ иу, оператор Багаты Азиз. Азиз схъомыл горӕт Цхинвалы ӕнгом бинонты хсӕн. Йӕ ныййарджытӕ уыдысты уазӕгуарзон ӕмӕ ӕгъдауылхӕст адӕм. Архайдтой, цӕмӕй сӕ хъӕбултӕ мацӕмӕй цух ӕййӕфтаиккой ӕмӕ сӕ сабибонтӕ ӕрвыстаиккой хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕнӕмастӕй. Зӕрдӕргъӕвд лӕппу рӕзтис хорз сыхбӕсты хсӕн. Цума ма уӕд ӕнӕзивӕг, сыхы сӕм уыд фӕзминаг хистӕртӕ ӕмӕ сын кӕстӕртӕ дӕр кодтой ӕмбӕлон аргъ. Ёрста вообще, мӕ мӕ мод мӕ фыд, ну, естественно, хордыгӕттӕсты, фӕлӕ Узбекистоны сордысты, здӕр ум ройгуырдтӕн. Остозум фӕсордысты, ну, стес здӕр ройгуырдтӕн, ну, шыппорозмыл шыдёфтары кутыжы ниш хъуыды кӕн, естественно, фӕлӕ стёрдӕм ршыдысты мӕ хом мӕ дидушкъайы ху, хом сордис. Ну, афтӕ нӕзӕнӕг сылгоймаг уыдис мӕ хӕжор дӕр уыди гыццыл хӕжор, мӕ зӕхх. Мӕ мӕ фыд хсоймӕ ршыдис мӕ итун болханумӕ сорозун хӕжормӕ. Хой зӕнджынус розындис мофтӕ итун иунӕгӕй сӕмӕсӕрын. Мӕнӕ мӕнӕ ды зӕхх. Сорозджы хӕжормӕ, сти мӕ фыд ос хӕжӕрттӕ сорозтомӕ. Я зӕхх стыр зӕхх уыдис, хӕжор та гыццыл уыди. Мӕ ирын офтӕ куы сорозта, уӕд то хӕжор стыр у, фӕлӕ зӕхх гыццыл у. Мӕ фыд фылдӕр кусгӕ кодта. Мод хӕжоры, ин содиктӕм дӕр нӕ шыдыстӕм, тыххӕй мӕ хӕжор уыдис. Мох тынг угъуызӕгджын уыдыстӕм. Уыдис иу офтӕ мӕ мӕнӕ ирын фолиа сордысты, мӕ фыд ноли, фӕлӕ мӕ иу цӕмызола гӕнӕнимӕ иу ӕрдӕгозы фӕстӕ ныччыдтӕн мӕ мӕ модстӕртӕ хъомовӕрон, мӕ хӕстӕгдӕр хъомӕрсомӕ мӕнӕ мода модунӕй уымӕ фӕоз уидом дӕлӕ хъыбылы къӕхтӕ дӕр охӕрджини. Офтӕ уыдыстӕм олкуы дӕр. Озаг-иу куы рсыдис, мӕнӕ мӕ модырдыгӕй дӕр дорт, чидӕр, мӕ фыдырдыгӕй дӕр. Уӕддӕр-иу фылдӕр мохмӕ рсыдысты, мохмӕ куыддӕр бынат стырдӕр, мӕ-иу хиуӕттӕ мохмӕ сте тымбыл кодтой усы хионы фенынмӕ. Мӕ-иу охӕмтимӕ бозунгӕ кӕдон-иу сте се модджынӕй боззоди, содой мо гыццылӕй фӕстӕмӕ семӕ, фӕлӕ иуже куы бостырдади мӕ моды форстузӕр, мо мо шынын бовӕй мӕ минӕй. Куы ройдыдтон борын кӕны кӕуылты шыдӕр нын бовӕйын бойдай, уӕд иу мӕм дистӕр костимӕ куыд отджын стӕм кӕрӕзимӕ. Мӕ хӕжӕрттӕ дӕр уый тыххӕй чорстом мӕ фыдола кӕуылты хӕжор хъомӕ куыд босой, уӕд сын бынот уа, кӕм ысхуыссуй, кӕм сет кӕнуй, мӕ йын ола второй тоже мӕ хизгӕ дӕр никуы скӕнын бойдай мола. Уал азы дӕргъы скъола свӕййы сывӕллонӕн дыккаг хӕдзары хуызӕн. Сӕ уарзон ахуыргӕнджытӕ сын свӕййынц тынг ӕввахс адӕймӕгтӕ сӕ дыккаг ныййарджыты хуызӕн. Азиз сӕ йе мкъласонтимӕ стыр ӕгӕрон бузныг у. Уал азы дӕргъы сын сӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъау кӕй амыдтой ӕмӕ сӕ царды раст фӕндагыл кӕй бафтыдтой, уый тыххӕй. Уыдон фӕрцы сын байгом арӕх фӕндаг сӕ дарддӕры царды. Скъолайы вроде никуыдтӕн офтӕ, къӕбӕдотӕйттӕ никуыдтӕн. Обычный ученик уыдтӕн, да, 12 12 школа. Къӕбӕдотӕйттӕ тушно никуыдтӕ, мӕнӕ мӕ фӕхыл кӕнуй, кӕнуй, фейд кӕнуй. Гыццыл куыдтӕн, уӕд мӕ мод мемӕ заниматься кодта, фӕлӕ сте уже мӕ хуыдтӕг охур дӕр мӕлӕт охур нӕ кодту, шаг доска почутай уыдтӕн. Видимо, джах охур кодту. Охургӕнджытӕ ирын дӕр дзӕбӕх сты, мӕт дӕр дзӕбӕх сты. Фӕлӕ ученикты отношение охургӕнджытӕм ӕндӕр у. Ирын мӕ хевӕд. Иу хатт мохургӕнӕг зелентимӕ федтун. Базарышу зелентимӕ рошеш, ну пучок зелентӕ, йӕ къухмӕ зӕн, охургӕнӕг зелентӕ дӕр хӕры. Ну, хуысӕуттӕ уыдысты, борыссӕй. Эрен та Ученик зӕгъын бой дохургӕнӕг гыццыл охизун, хуызо, шбанама просто важный звонуки. Охиз, нормально, нормально тема. Ахуыргӕнӕг ӕвзӕр никуы вӕййы бойты. Просто йӕ ахуыргӕнӕг бафӕллайын бойды, уже куыннӕ хъусын мӕм, куыннӕ хъусын мӕ, куыннӕ бафӕллайын бойды. Махӕн дӕр уыди ахӕм ахуыргӕнӕг. Бахызтис имӕ, ба молодой уыди, молодой уыдис мӕ, хъӕлӕба, хъӕлӕба, фӕхъӕр-иу кодта, фӕхъӕр-иу кодта, мӕгуыр. Йӕ нервтӕ-иу фехӕлдта. Стӕй цъусгай-цъусгай ӕрсахуыр и. Ӕрбахызтис, азылдис и, ныффыста йӕ примертӕ, йеддӕ загъта, хъӕлӕба кӕныс, нӕ хъӕлӕба кӕныс, дур дӕ гуыбыны. Я 45 минут фесты мӕ ошыди. Уӕдӕ цы сараза? Ну, евади фидардар ахуыргӕнджытӕ чи уыдысты директортӕ, уыдон иу сывӕллӕтты нӕмгӕ дӕр акодтой, абоймӕ фӕнӕм. Стӕй ахуыр дӕр. Фонда, куыд уыдзӕнс? Хевӕд виситӕм, еттӕм. Тынг нӕмӕнг цӕм кости. Мӕ ахуыр дӕр, афтӕ гыццыл ахуыр кӕнынмӕ чи рӕхсти, уый ахуыр кодта сагӕй дӕр. Скъолайы азты Азиз архайдта хорз ахуыр кӕныныл ӕмӕ ацы хъуыддаг йӕ къухты ӕфтгӕ дӕр кодта. Хайад иста скъолайы ӕхсӕнадон царды дӕр. Азизӕн скъолайы хъӕлдзӕг ӕмӕ фӕлмаст азтӕ иу уысммӕ алыгъдысты йӕ иувӕрсты ӕмӕ ӕрцыд йӕ уарзон скъолайы хӕрзбон зӕгъыны рӕстӕг. Ныййарджытӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕн кӕд Азисы сомбонимӕ бирӕ фӕндтӕ нывӕзтой, уӕддӕр ӕвзонг лӕппуйы зӕрдӕйы аивадмӕ цы цӕхӕр ссыгъд, уый фӕуӕлахиз ӕмӕ йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ. Мӕ фыды бӕргӕ фӕндыди мӕ цыдӕр виситӕ иу хатт иу лӕгимӕ ӕрбацыдысты, Уӕрӕсейӕ ӕрцыдис мӕ имӕ базонгӕ сты рестораны мӕ хӕдзармӕ ӕркодта мӕ. Фынг ныккалдтой мӕ кепи кӕнын смывта, хайдам у институт управления Санкт-Петербургский, я, по-моему, Ленинград хонди, хай хистӕр. Мӕ ой кодтой, мӕ там, короче, шодар, ну, плотный уыди, я уже Горбачевский рӕстӕджытӕ уыди. Мӕ плотный уыдис мӕ домӕй райсджынӕн Питермӕ, ахуырмӕ. Вообще миннозмӕ базырдтой, базырдтой. Хъусын, хъусын мӕ сти мӕ фыдӕн. Ну, девятый классы дӕн. Нӕ, восьмой классы уыдтӕн. Ноджы девятый, десятый, мӕм кӕсгӕ баззади. Афтӕ школа фӕнд кӕнын, уже мӕ базырдта, уже ахуырыл. Ну, лӕг постоянно кусы мӕ Оста иттен схӕццӕ Итог институт управления дӕр нал бахаудтӕн. Мӕ мӕгуыр мады фсымӕр Зоры фӕндагыл амардтой мӕнӕ йӕ усимӕ Дзейранова Цюримӕ Гаглоев Василий кӕд уыдысты, ито милицӕ куыста чъехбынаты уыди. Мӕ ито фӕндыди мӕ скъола милициимӕ чызджытӕ хамын дыууӕ чызги, иу чызджы дӕр кусы милицӕ. Мӕ чызджытӕ уыдысты. Хамдан чызджытӕ ди мӕ фыццаг ус уыдис, уымӕй дӕр дыууӕ чызгом дӕр дыууӕ чызгимӕ. Йӕ фӕндыди ту Журналистом но обоимӕ чи ахуыр кодта, уыдон уже дзӕбӕх бынӕтты кӕмдӕрты ай уӕрӕстӕйтты фӕсиасы милицейский хъуыддагмӕ. Там журналистом лӕппу дын ничи рорвитай мӕ йӕ сахуыр кӕнӕм. Мӕ идӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастис, куы скъола фӕуы, мӕ милицӕтты хоххылосӕу, фӕлӕ ӕз та музыкӕ уарзтон тынг. Мӕ музыкалныймӕ бацыдтӕн Дзӕуджыхъӕу училище искусств-мӕ. Контрабас, бас-гитара, джаз. Гуырдзиаг-ирон хъаугъайы рӕстӕджы Азисӕн йӕ райгуырӕн зӕххыл уавӕр ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кодта, фехӕлд сабыруарзаг ирон цӕрджыты ӕнцойад. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ ӕдзух уыдысты хӕстон агрессийы бын. Ӕвзонг лӕппу йӕ ахуыр Цӕгат Ирыстоны ныууагъта ӕмӕ ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн зӕхмӕ. Йӕ бон куыд уыд, афтӕмӕй архайдта йӕ адӕмы фарсмӕ балӕууын ӕмӕ йӕ райгуырӕн зӕхх бахъахъхъӕныныл. Хӕсты рӕстӕг уыдис музыкалныймӕ куы сыдтӕн, уымӕй уӕддӕр лӕг кӕм йӕ бинонты бӕрӕггӕнӕг сӕгъы, кӕм стӕрмӕ иу Зоры фӕндӕгтӕ леттеле тосӕй фӕндаг уыди. Адӕми озӕгъӕл сты, тропинкатӕ нӕ уыдысты мӕ йын райсоммӕ мит дӕр ин намелу мӕ фӕндаг нал зоны мӕ иджы бирӕтӕ уӕлӕ гуырджырдӕм дӕр рзӕгъӕл сты. Стӕй адӕм зонынц, куыд ин особенно сылгоймӕгтӕ мӕ компуттӕйтты дӕр хостой семӕ. Сувӕрзоидтӕ мӕ сын лӕппутӕ хос кодтой, бирӕтӕ оппӕрстой, окалдтой сын цӕйту. Мӕ тыххӕй сӕвӕм. Кӕм ойос подиум, кӕм ойос спуск. Мамошай компут, мамошай шедар. Ени жорох камавад исвию, конечно, оприхудовод куттон фала. Хамже лаппута дастамофтайту, молдуй лаппутас тут мамоцам бохус канут, фандокц номунут ма. Иу иу шпор фунжбун, иу шолда лаппуя, иу цар семарш дастам. Урдыги чишеди, удуни май роше дастам. Компуттай, конечно, ма вазоуттай колдорше даст. Хофтайца сопровождот куттом. Стёб мороженый кухтантан солдастым. Ирендар юкбор сорозым ма буннауфта. Ма кухтана итканан чу озол нахастан чу обшидофта кбор сорозым ма буннау. Стей омф содоростуй как раз. Уже из урдыги рошетта. Мом как раз в содоростуй парпот. Ма парпот ма бошеттан, старушотроб ма бошеттан. Эн растаун хашмато ма чивохто свалун молодуйттан. Чагжи манай молодуйтадар диетче фала. Хашкедар куттуй фала. Мох как раз хеват бошеттан ма мана мана ма миротвористер куттуй. Миротвористер куттуй мана. Гуржушердамо куттуй. Мохват тушердамо куттуй. Мам зюгуме удыстам яд зюгуме служба куттам. Стюрдыги омун марошеттан, омун дарицус о служба куттум, ма одновременно телевидение костун. Ма просто физически нол успевот, куд ма музыкальный ма даршеттан офтамай. Ма вообще нол успевот, схатчадан короче ма. Исе омун охтун ма. Герсонич растаже служба куттун. Хофтамала ёскун тавдиси ман са герсонич фиттома ма. Офту порик мохерски мар кутто шума дом дасаров. Саналванен кутто юл дараво ёскун тива. Кеп койбни ефа кутту бе ван дазынди бе кеп кокролоста дюр колдст. А масарналванен кутто. И хотто бо музыкальный кохр кутту надив. Хау музе тердеги дис ит бозогунцена ди мана чучитолон тайтаумдасти маю урдыги рвстуй хорда мофтаю лапута бождастма истахо хасна ка толунтанан ди маюзма толунта мослое толунта сакар толунта хаудуню систун ш толунта молцақуде кевш толунта дар ибунта же хажор ишостар сортун хауш толунта чижета фаифтун ивулдар тобокел тобокел томокулца боифтун маюжсти болхатту сомиослом томокутам уже евада лостуй винстун тейта фала маюж цус почкота шедима фала примо остро бира сункота жакта майца мима рохосту рюкзакты сон боюарстун кай қуди томоку томоку дмаган кони вид вола удохусу майца боюарстун хома аурда моше узет дегицено диш са ит бозогун ма аурда читтазан чизун исто рвитуй ма намгота ист ма шавн ма мамана ив рюкзак роттуй рюкзактар сахуттаг роттуй военный рюкзак ямидагоди ну кунацақома фиттой хустаҷводи бира ампулота бинтата юта шдарта короче офта ну азо навди ма меаурдам томокута дар махалакто томокутаро хостуни дуни ма зорфандогол бира бозулыстам урдыги куршиттан ват маном зохтуй идмадом цохас хидан хидан форс военкомотайдом кубохизой нуджу аттом сам фитнес финжина фигушча хашчист мо сам рот канфандадар сахтагдом са распределят толингер шитта соббена толингер дис моқома хажор мар шидоиза лагиахи рхсо кажон бухаро истифала стезан мамоди тамак финвад ман ошофу ничоло чини сурдам бунай лично ма мофтакостишту бунай урдам шавен опоснидару зынес толинге толай куттар боқужденима ошуттан хашчаве ну зотишита даже куннавдисма хи зарун хидман читтан ма стеш дар зарун хидел набовандта фала далдар читтан умда жофта кохай боша хиттар куди ма он вообще тенге хстуй фастама сыттама зарун хидел охстан практически эд стадион порк камроидо хайон боштама ма лофтон колтуйзан Ирондан шорозут, о, шени маштар, ой, до гуржекте кустма. Фаста оказывается, рохос отступили ма. Фаста роштан хидл рошаун ма. Урдыги собын хсан ройдет. Итон гуржектар бошаун. Шемофаун. No chotan haushorono. Ich salt. Ау chotan. Почти ройсу мөн фахуссаттан. Сараймо қаркуттуфа, макардар чиқусы хсынч, ноборудикус қаркутта дүнгүштүңдәрн колтту. Стекор бобуни ад ужейдан, ирондан, ирондан ма. Хадом шорозо, шорозны хсутмана шану худ. Адӕймаг йӕхи ӕмбарынхъом куы фӕвӕййы, уӕд ӕй хъӕуы ахъуыды кӕнын, цы у сӕйрагдӕр ӕмӕ йыл цы хӕстӕ ис царды, ӕппӕт уыдӕттыл. Уыцы хӕстӕн та сӕ ахсджиагдӕр у куыст. Азиз райдыдта куыст агурын ӕмӕ йӕ йӕ царды фӕндаг ӕрбакодта телеуынынадмӕ. Ам куыстмӕ дӕр равдыста зӕрдӕргъӕвддзинад. Гыццылӕй фӕстӕмӕ улхъуыды кодтузӕн комеро хен кокасма стиомал. Зан просто комеро фен ма я хен кокас офта шиджио. Мазан всю хайо ернто вал регнгеджу. Ма сан операторы, операторы, ша операторы, монтажуры ройстуй. Ма мохортос гутто беста валан. Ма мох беста беста кама кана и коллектив чем гыццыл дӕр уиос дӕр уиуылдӕр боттыстам. Кем боттыстам ка. Мана хош кабинет не на шуркаши фала я царя ка мана цахит ками фун хаун боттыстам иуылдӕр. Чи джывди хузиты Петя джывди мана зовер зор мана роздар бошоди устот. О Инга Кучиева ჯვდი მზია კუკუევა სტე ფასტადარ გაბაროევა იროდარ ბოშოდი ალლა პუხაევა შევცოვა ტანია ვადიმ ტომაევ ტუტულიკ ვი ნირბოიავტუნ ვის տարსტი მარასტაჯარ ბოშოდი ну ჰავშე პერიოდო ოფთა ხისტართონოდი იბრაგიმ არიფი ну ჩხორბოთო თემუეთ ხოდი მა იბრაგიმ არიფი უდი ხისტარ стаджастистан начальник технического состава иуылдӕр ма хаудысты. Сте Ибрагим Франция ма фӕбырыди, ошоди ӕфсымӕр уымыди ма джызитуг хистӕрӕй баззадтӕн. Мӕнӕ хистӕр дӕр ничи уыди. Фыццаг монтажна кодту, фӕлӕ ма хос Ибрагим Арифи рачахста, ма Фатима кино хуны кӕныс зоныс. Ма мӕн афтӕ, иу дуне газетотӕм рывӕрдтай. Ма афтӕ хадондам рафысс. Або газета шоссе, кино шоссе хайос иу газета фыссыс. Кӕд хъуамӕ фӕуй? Иу ртӕ суткӕмӕ. Ма мӕнӕн хӕжаран видеосалон ди 87 год диттан видеосалон, ма видеомагнитофон ти метти, ма постоянно архайдтун, техника ма постоянно архайдтун. Ма кӕсы ножи газетотӕм ойши, кӕд сӕ хъуамӕ рафыссун ма дыууӕ магнитофон, ушодыге дӕр дыууӕ ӕртӕ магнитофон, сейфы дӕр иу цыппар магнитофон. Ошодысты иуылдӕр, иунӕгӕй боды. Стыс истун ма магнитофонтӕ кӕрӕзиккой сывӕрдтон иууылдӕр. Стъол сӕ байзаг кодтон, ма сӕ снутӕй кӕрӕзимӕ байкодтон иууылдӕр. Ма сӕ дыууӕ фыст, ӕртӕ сахатмӕ сӕ рафыстон иууылдӕр, слайдтӕ. Абой магнитофонты иу фыст ракодтой. Ма сӕ сӕ бынӕтты бавӕрдтой, райсом за на. Ты что, переписал уже, да? Да, что за магнитофон друг другу. Все, у меня монтажер есть. Монтажер баззадтӕн афтӕмӕй. Ма монтажиад sem кодтам, вéreni компьютертел раз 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 яд магнитофон, магнитофон ма монтаж кодтам. Музыкататай вӕрдтам, проигрывателтай, бодбинни магнитофонтай. Ма хъуамӕ куыддӕр спъиноровица кӕнай, телтӕ кӕрӕзилы стухой куыддӕр иттам, ям бою кӕнай, ма музыка дӕр фысса, уидӕр кӕна. Офта фысстам. Фӕлӕ рошоди дӕр передача, тетте рошоди. Кӕмдӕр дӕр ма джодис розмогуртун фаширч. Ядай баззадысты передачата. Операторы куыст 10% зависит кӕны ӕрмӕстдӕр йӕ техническийӕ. Технический кнопкӕтӕ. Во-первых, кнопкӕтӕ хъуамӕ зоной. Иу 10%. Стӕй ма джи 5% та ис мӕн ахӕм элементарнишы дӕр та сӕрвийонг малык кӕн, ушырдыгӕ слӕуын кӕн, микрофонӕм кӕсӕй бадарай, Уыдон 5% йеддӕмӕ не сты, хуры ныхмӕ ма сис. Ну, уыдон сты афтӕ. Уый дӕр технически йедтӕ сты. Технически йедтӕ. Ма иннӕ 80% иууылдӕр у художественный. У. Куыд ӕй слӕууын кӕной, кӕсырдӕм ӕй слӕууын кӕной, йӕ фӕстӕ шы бӕлоси, кӕмджы шыдӕр хъили, кӕмджы мусорни бокъи. Уыдо йӕ 85% иууылдӕр сты, куыд художник ныв кӕны, афтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыфӕнды ӕнтыстыты разӕй дӕр адӕймаджы царды фыццаг бынат ахсынц бинонтӕ. Азиз дӕр зӕрдӕрухс у бинонты царды. Ныййарӕгӕй дарддӕр ма у амондджын дада дӕр. Фыццаг ус дӕр мын ам куыста. Ну, уый зӕджы хъӕболзонгӕстӕм иумӕ ахуыр кодтам. Мӕ стӕй сордофтӕ рацыди хицӕныстӕм. Дыккаг уӕлӕ скъолайы кусы ахуыргӕнӕгӕй, математикӕты ахуыргӕнӕгӕй, Руной дӕр кусы мӕнӕ математикӕты. Лӕппу, внук, скъоламӕ ссӕуы. Йӕ сӕрыстӕй фӕстӕмӕ телеуынынад рацыд стыр фӕндаг, фӕхуыздӕр йӕ техникон ифтонггарз дӕр. Коллективмӕ ӕрбаиу сты ног журналисттӕ, оператортӕ, режиссертӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр курдиатджын кусджытӕ. Ӕмӕ куыд Азизӕн, афтӕ се ппӕтӕн дӕр нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц, ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ сӕ дарддӕры куысты ӕмӕ царды.